Mba'éichapa che angirũkuéra? Ñahendúta ko'ág̃a ko mombe'u oguerúva ñandéve Editorial Trigales, hérava Ñani mba'yruguata rehegua, La carrera de los medios de transporte. Peteĩ mbo'ehaópe mitã'i ha mitãkuña'ikuéra oñemomarandu vy'apópe, ojeheka hesekuéra pe mba'e ikatupyryvéva ombotuichave hag̃ua. María omyasãi pe sa'y ñembopara, Juan katu omba'apo yvyrarakã reheve, ha Gusti ojapo ta'anga umi mba'yru pya'e oikóva rehegua. Peteĩ árape Mbo'ehára Tomás-pe ou peteĩ remimo'ã omimbipáva. He'i hemimbo'ekuérape ojejapo hag̃ua peteĩ ñani ndetuicháva mba'yruguata rehegua. Opavave temimbo'ekuéra ojapova'erã imba'yruguatarã omongy'a'ỹva ñande rekoha, oike hag̃ua pe ñaníme. Mitãnguéra vy'apópe oñepyrũ ojapo imba'yruguatarã. María ojapo peteĩ bicicleta kuatiána anambusúgui ha Juan katu ojapo peteĩ patinete oje'eha, oikóva kuarahy mimbi rupive. Sofía katu omoheñói peteĩ tetyma puku yvyrágui oguata hag̃ua hi'ári. Amoite yvate oimo'ãvoi oguataha arai ári. Upéicha opavave mitã omoheñói imba'yruguatarã oñani hag̃ua ombyai'ỹme hekoha. Og̃uahẽma katu pe ñeñani ára, oñemoĩ mitãnguéra upe osẽtahápe imba'yru reheve. Mbo'ehára Tomás ohupi yvate peteĩ poyvi ha mitãnguéra oñepyrũ oñani oñondive. María omyaña ipy rehe ibicicleta kuatia anambusúre ojapo va'ekue. Juan-pe katu pe kuarahy mimbi oipytyvõ omýi pya'e hag̃ua. Peteĩ mba'yru eléctrico-pe Gusti ohóma tenondete. Sofía katu pya'emi oguata pe tetyma yvyra puku reheve. Ha oguata juky pe hetyma puku ári. Vy'apópe oñani hikuái. Ohechakuaa hikuái ikatuha oñemomýi ápe ha pépe ombyai'ỹre pe hekoha. Ohasa vove pe ñeg̃uahẽha mitãnguéra oñeñandu ipu'akavérõguáicha, nog̃uahẽiramo jepe tenonde. Ovy'a hikuái oha'ãhaguére pe ñani. Mbo'ehára Tomás ogueromandu'a umi mitãme ndaha'eiha mba'eguasu mba'éichapa oku'e hikuái ápe ha pépe. Omomba'eguasuva'erã pe jeju ha jeho omongy'a'ỹme ñande rekoha. Ikatuha jajapo hetaichagua mba'yru omongy'a'ỹva. Ha upéicha opa ko mombe'u Editorial Trigales oguerúva peẽme.